Komið sæl, mikið gaman að sjá svona marga í salnum en það málefnið mikilvægt. En mér langar að byrja á því að skila kveðju frá Ásmundi Einari Daðasyni ráðherra. Hann ætlaði að vera hérna í dag en því miður komst hann ekki, svo ég með því forréttindi að fá að koma í staði fyrir hann og ávarpa ykkur. En þetta verðugt umræðuefni sem hér á dagskránni og jákvætt að það þykja ástæða til að ræða stöðu kvenna þessu leiti. Undanfari misseri hefur þróun nýgengi örorku verið ofarlega í samfélagsumræðinni en fleiri konur en karlar hafa sótt örorku lífeyri. Það alltaf auðvelt þar inn í tölfræðina en erfiðara að átta sig á orsökum þeirrar þróunar. Loksins, já ég vil segja loksins, erum við farin að velta fyrir okkur hvað það sem veldur því að margar konur upplifa svo mikla vanlíðan að þeirra áorka ekki meiru. Sumar bókna en aðrar brotna. Þetta ekki kvenlegur aumingaskapur, heldur liggja þarna aðrar ástæður að baki. Við vitum sem dæmi að streita einn helsti áhætti þáttur fyrir sjúkdómum í hreyfi og stoðkerfi sem og geðsjúkdómum. Ég fagnaði sérstaklega að veri sé að skoða hugsanlega áhrif áfalla og annar erfileika á líf fólks sem verðist alltaf vera að koma betra og betra ljós að hafi mikil áhrif og líðan og heilsu fólks til lengri tíma. Það skiptir líka gríðalegu máli að konur megi ræðum hlutina eins og koma þeim fyrir sjónir án þess að lítið sig gert úr þeirra upplifu. Þar hafði vitundavakningin sem sildi í kjölfar samfélagsumræðina sem kölli hefur verið í skugga valdsins, MeToo, mikil áhrif á flestum sviðum samfélagsins og hreint ótrúlegt sem kom þar undan hattinum. Okkur tíðrætt streituna og áhrif hennar, en hvað erum við að gera til að koma í veg fyrir hann í daglega lífinu? Það kannski ekki síður svo streita sem að keyra okkur í þrótt. Hvaða kröfur erum við að gera á okkur sjálf, en í því sambandi mikilvægt að við lítum okkur nær sem samfélag. Mér langar að vitni orð landlæknis, Ölmu Möller, sem hún lét falla á ammælisráðstefnu virks fyrir tveimur vikum, þar sem hún hvatti til þess að sjónum er beint að samfélaginu öllu, því heilsa væri málefni alls samfélagsins. Samfélagið okkur á fleygiferð, sem kröfurnar eru óendanlegar. Við viljum vinna fulla vinnu, vera virk í lifi barn okkar og taka þátt í félagslífi. Þurfum að hafa allt brjálað að gera og ekki má gleyma áhrifum frá samfélagsmiðlunum. Ef til vill allt í lagi að staldra við og ætla okkur ekki á mikið. Það okkur áhyggjuefni að rannsóknir hafa sýnt að vanlíðan barna og ungmenna hér á landi hefur aukist. Þá leittu niðurstöður umfangsmikilla rannsóknar og stöðu ungs fólks með örorku eða endurhæfingalífæri sem framkvæmd var að Félagsvísindastofnun Háskóla Íslands fyrir velferðarráðandi í ljós að 74% svarenda höfðu fundið fyrir kvíða og þunglindi og 58% höfðu litla trúa sér í grunnskóla. Þáttakendur í rannsókninni voru aldrinum 18-39 ára þannig að misjafn tími hefur liðið frá því að þeir voru í grunnskóla. Það okkur einni umhugsanarefni að svo virði sem rekja með fjölgun ungra einstaklinga á örorku eða endurhæfingalífæri til aukins álags í samfélaginu, þar á meðal til aukin að krafa til barna bæði í skólakerfinu og í tómstundum, á sama tímir auki álag á foreldrum og vinnumarkaði. Engum vafa er undirorpið nauðsyn þess að leggja aukna áherslu á snemmtaka íhlutun þegar vandi einstaklingsins kemur fyrst í ljós, hvort sem það í grunnskóla, framhaldsskóla eða vinnumarkaði. Þannig þarf að tryggja stuðning viðeigandi fagaðila strax og vandi verður ljós, auk þess sem tryggja þar samfellu í þjónustu viðkomandi. Einnig þurfum við að vera betri í forvarnastarfi, bæði á vinnustöðum og í skólum, þannig að dregi sig eins og kostur úr óþarfa áhættu þáttum streitu. Í því sambandi þarf að gera heildstætt áhættumat á vinnustöðum og í skólum, þar sem farið yfir hugsanlegar áhættur sem fylgja starfinu. Áhættumatinu þarf síðan að fylgja markvist forvarnastarf sem hefur það markmið að tryggja heilsusamlegt vinnu umhverfi. Hér berum við öll ábyrgð og þurfum að vera virkir þáttakendur hvort sem við starfsmenn eða foreldrar. Við þurfum einnig að fara eftir því sem ákveð hefur verið til að bæta vinnu aðstæður
hvorsin það eru okkar að ég vinnustaf eða í skólum barnan okkar. Með þessum aðgerðum erum við að koma í veg fyrir óhóflegt álag á okkur sjálf sem og börnun okkar. En af hverju er ég að blanda börnunum inn í þessu umræðu? Margir sem eflaust hugsa með sér, af hverju þarf alltaf að blanda börnunum inn í myndina þegar verið er að ræðum líðan kvenna? Það er hins vegar staðreynd að líði börnunum okkur illa, þá líður okkur illa og öfugt. Þetta var ekki eingöngu við okkur maðurnar, heldur feðurnar líka. Við verðum að horfa alla þættina sem hafa áhrif á líðan okkar, oft vill svo verða eitt rekur annað. Eftir talsverða yfirferð ákvað félags- og jafnréttismálaráðherra Ásmundur Einar Daðason að hleypa á stokkunum vinnu við að endurskoða félagslega umgjörð þegar kemur að málefnum barna með sérstakri áherslu á snemmtæka íhlutun. Svo vinna hóst með ráðstefnu sem bar yfir skriftina snemmtæk íhlutun í málefnum barna á Íslandi eða SIMBI sem haldin var 8. maí síðastliðinn. Einnig hefur ráðuneytið huga á að taka þátt í forvarnastarfi virk hvernig koma megi veg fyrir brotthvarf á vinnumarkaði ásamt því að halda áfram að stuðla að heilsu eflandi vinnustöðum í samstarfi vinnu eftirlit ríkisins og embætti landlæknis. Við sem samfélag viljum hafa þessa hluti í lagi þannig að við séum ekki að missa fólk á besta aldri af vinnumarkaði. Það þarf ekki að vera töff að hafa allt brjálað og að gera eða bera harmsinni hljóði. Heldur er það í lagi að hvílast og leita sér aðstöðar. Ætla ég því að leifa mér að gera orð Hildar Eir Bolladóttur prests í Akureyrarkirkju sem birtu sem yfirskrifti grein hennar langvarandi þreytu á lokaórðum mínum. Ætlar við bara hvílast þegar þú ert daufur. Takk fyrir.